Azul fell-awen. Ass-agi ad nẓer imusnawen ayen yeɛnan tamqelt, le figuier. Ad nwali tin tɛeṭṭer ihi, aql-aɣ tura en décembre, atan iɣli yifer, iɣelli. D lawan akk ya le traitement n figuier. Tagi atan iɣelli-yas yifer. Acu ad nwali dagi akka? Atta tayeḍ. Tagi qrib ad tefk lexrif akk ya. Acu d le phénomène-agi? Ur neẓri wara. Ata tettwalim. Kad akk ya iqirqucen neɣ iqurḍaɛen akken i teqqarem. Wala mi ifer d azegzaw. Ataya. Tagi tura i d-testufa. Ma d tihin tura i testeɛfa. Intaɣ-d ihi. Attan ɣur-wen. Ad nečč akk deg lehna.